Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. W tym filmie pokażę Wam, w jaki sposób wymienić klocki hamulcowe, tarcze hamulcowe oraz dodatkowo prowadniki i osłony kurzowe jarzma w zacisku pływającym w samochodzie Opel Astra G. Tutaj, jak widzicie, mamy dwa rodzaje klocków hamulcowych do tego samego samochodu. Wszystko zależy, jaki system w układzie hamulcowym mamy. Czy to jest Bosch albo TRW Lucas. W moim wypadku jest to TRW Lucas, tak więc klocki z prawej strony będą wykorzystane. Firmy TRW, idealnie pasujące, w komplecie mamy blaszki nowe, dodatkowo jak widzicie jeszcze śruby do jarzma, a dokładnie do naszych prowadników, które możemy wymienić na nowe, jeżeli będziemy chcieli. Tutaj mamy nowe tarcze hamulcowe, tarcza hamulcowa firmy Febi, komplet 2 sztuki, zawsze wymieniamy klocki oraz tarcze hamulcowe z dwóch stron na jednej osi. Dodatkowo zmywacz oczywiście do hamulców, żeby wszystko dokładnie oczyścić i tutaj dwa komplety nowych prowadników do jarzma, do zacisku pływającego ze śrubami, osłonami kurzowymi, jak widzicie, i dodatkowo specjalną pastą, takim smarem, który będzie nam smarował pracę tego prowadnika, ponieważ zacisk pływający właśnie na tych prowadnikach przesuwa się, tak więc musi tu być odpowiedni smar do hamulców. Nie możemy tu używać na przykład smaru miedzianego, miedziowego czy też innego typu. Tak wygląda komplet, który będziemy wymieniać. Na sam początek oczywiście, jeżeli auto stoi jeszcze na kołach, musimy poluzować śruby kół, unieść samochód i zdjąć oczywiście koło. Jeżeli chodzi o wszystkie czynności, które będziemy tu wykonywać, mam nadzieję, że bardzo Wam się to spodoba. Dlaczego? Ponieważ zebrałem wszelkie informacje od producentów, z instrukcji, tak więc tak powinno się wymieniać klocki, tarcze, jeżeli chcemy, żeby wszystko było idealnie. Ok, więc po kolei mamy tutaj, jak widzicie, zacisk pływający i dwie śruby musimy tutaj odkręcić. Są to takie małe śruby, które są dokręcone do prowadników. To są te śruby, które przed chwilą widzieliście, jakie będziemy wymieniać na nowe, łącznie z prowadnikami. Wystarczy, że dwa klucze, 13 i 17 przyłożymy tutaj do śruby i tej nakrętki, a w zasadzie jest to prowadnik, i odkręcamy te śruby i u góry, i na dole. W tym momencie nasz zacisk hamulcowy będzie luźny, będzie można go przesunąć, żeby można było prowadzić dalsze prace. Jak widzicie, na zacisku jest napis Lucas, tak więc jest to system Lucas TRW. W górnej części dokładnie to samo robimy, dwa klucze płaskie, może być oczkowy, jeżeli chcemy, może być też nasadka, wszystko według uznania. Odkręcamy kilka ruchów i w tym momencie już śrubę możemy sobie tutaj odkręcić nawet palcami. To jest dosyć prosta czynność. Nie chcę przyspieszać niektórych elementów, wszystko po to, abyście dokładnie widzieli krok po kroku co i jak. Nowe śrubki, jakie będziemy montować, są już z środkiem zabezpieczającym przed odkręcaniem. Wykorzystamy tutaj trytytki, można oczywiście wykorzystać jakiś sznur mocny, na przykład drut, czy też wieszak specjalny. Chodzi o to, aby zabezpieczyć nasz zacisk hamulcowy, który trzymam teraz w dłoni, przed nadmiernym zrywaniem albo skręcaniem naszego gumowego przewodu hamulcowego, w którym jest płyn z układu hamulcowego. Jeżeli zostawimy to po prostu tak wisieć, no to możemy naderwać i niestety będziemy mieli tu jakąś nieszczelność. Nie powinien być też skręcany ten przewód, on na pewno nie jest nowy, w związku z czym najlepiej delikatnie sobie tak podwiesić, ale stabilnie. Tak więc tak, żeby ten przewód gumowy był po prostu luźny, tak jak tutaj widzicie. Ok, zaciskiem zajmiemy się później. Teraz musimy zdemontować klocki, wystarczy je po prostu wysunąć. Jeden zewnętrzny, jeden wewnętrzny. Jeszcze nie są może w pełni zużyte, ale będziemy wymieniać cały komplet. Następnie musimy zająć się tymi blaszkami, w których te klocki pracują. Nie warto czyścić tych blaszek. Jeżeli będziemy wymieniać klocki, warto kupić klocki tutaj na przykład TRW, gdzie w komplecie te blaszki mamy, i wymienić wszystko na nowe. Od wewnętrznej strony musimy odkręcić dwie śruby, tutaj nasadka E18, to jest taka gwiazdka, odkręcamy dwie śruby, one są dosyć mocno dokręcone, te śruby trzymają jarzmo, czyli ten element, który blokuje wyjęcie tarczy hamulcowej, i właśnie w tym jarzmie są te blaszki i klocki. Tak więc musimy odkręcić te dwie śruby i jarzmo będziemy mogli wyciągnąć. Tak wyglądają te śruby. Pamiętajcie zawsze przy dokręcaniu tego typu śrub, żeby zastosować klej, w zasadzie jest to środek zabezpieczający gwint przed odkręcaniem podczas jazdy. Mamy jarzmo, tutaj właśnie ta śruba się wkręca i na dole jest drugi gwint.
Tak wygląda jarzmo. Widzicie tutaj te gumki przeciwkurzowe, osłony kurzowe. To wszystko już jest dosyć stare i warto to po prostu wymienić. Jeżeli chodzi o serwis tego jarzma, to jest dosyć istotna sprawa. Wysuwamy nasze prowadniki, tak nazywają się te elementy, po których prowadzi się zacisk pływający i musimy dokładnie oczyścić pilnikiem do metalu, najlepiej trójkątnym, dokładnie oczyścić te miejsca, w których są te blaszki wsadzone, do których potem wkładamy nasze klocki. Oczyszczamy nie za mocno, nie chodzi o to, żeby zedrzeć do pełnego metalu, bo w takim wypadku zedrzemy jakąś część milimetra. Może to być jakaś 1–2 milimetra i może być potem niepotrzebny jakiś luz. Chodzi o to, żeby zedrzeć tutaj korozję z każdej strony, delikatnie ocieramy, ma być po prostu równa powierzchnia, niemal metaliczna. Oczywiście jak ktoś się uprze, może tutaj bardziej zetrzeć, ale nie polecam za bardzo. Tak więc ocieramy naszym pilnikiem. Pilnik się idealnie tu nada. Kilka ruchów i już jest metaliczna powierzchnia. Szkoda używać tutaj jakiejś szczotki drucianej, czy też na przykład papier ścierny też oczywiście może być, ale jak sami widzicie, ten trójkątny pilnik idealnie wchodzi we wszystkie zakamarki, tak więc dokładnie po kilku ruchach oczyści nam tutaj te prowadnice, w których są blaszki do klocków hamulcowych. W zasadzie nie powinniśmy nazywać tego prowadnicami, ponieważ jest to po prostu element, do którego wciskamy nasze blaszki do klocków. Tutaj nic się nie prowadzi, nie porusza. No dobra, musimy oczyścić teraz wnętrza miejsc, gdzie nasze prowadniki, czyli te metalowe, takie w cudzysłowie bolce, pracują. Tak więc ja tutaj zastosuję oczyszczacz do hamulców, trochę wpsikniemy i oczyścimy za pomocą wkrętaka z papierem. Tak więc chodzi o to, żeby opróżnić ten środek z brudu, ze starego jakiegoś ewentualnie smaru, tak żeby to było wszystko czyste, zanim będziemy montować wszystko na nowo, z nowym smarem, z nowymi prowadnikami, żeby to wszystko perfekcyjnie pracowało, a zacisk pływający po prostu pływał. I to jest bardzo istotna sprawa podczas pracy układu hamulcowego. Sporo osób w cudzysłowie olewa ten temat, no bo nie chce się tego robić, nie chce się tego ściągać, nie chce się tego czyścić, albo zaoszczędziło się te parę złotych i nie kupiło się tych nowych prowadników. Na starych prowadnikach też można zamontować, jeżeli są w pełni sprawne, ale te osłony kurzowe często już nie są w najlepszym stanie. No a jeżeli chodzi o smar, to niektórzy nawet stosują zwykły smar, tak więc musi być dokładnie taki smar, jaki jest do tych prowadników, czyli do hamulców. Najlepiej jest zastosować ten, który otrzymujemy w takich zestawach, reparaturkach, autofren, gdzie razem z naszymi prowadnikami mamy gumki, czyli osłony kurzowe, ale co bardzo istotne, mamy tutaj ten smar, który mamy wykorzystać. Tu można porównać sobie komplet stary. Ten nowy komplet jest idealnie dostosowany do systemu Lucas TRW, dokładnie do tego samochodu. Tak więc nic tu nie będzie stukać, nie będzie pracować niepoprawnie. Wszystko będzie pracować idealnie. Skonsultowałem to dokładnie ze sklepem, tak więc na 100% jest wszystko perfekt. I ten smar nakładamy nie za grubo, nie za cienko, ponieważ wyczyściliśmy całe wnętrze naszego jarzma w tych rowkach, gdzie będą właśnie te nasze prowadniki pracować, w związku z czym mamy tam po prostu sucho, tak więc możemy troszeczkę więcej tego smaru zastosować. Dokładnie, że tak powiem, nakładamy na nasz prowadnik. Ten element metalowy nazywa się prowadnikiem, nie prowadnicą, tylko prowadnik. Wsuwamy oczywiście w odpowiednie miejsce i następny oczywiście tak samo realizujemy, czyli mamy oczywiście czyściutki fabrycznie, nakładamy smar i wsuwamy, następnie nasuwamy osłonę kurzową na ten taki element, ten wierzch, tą taką krawędź naszego jarzma. Oczywiście można tu wszystko jeszcze bardziej oczyścić, ale nie chciałbym, żeby ten film trwał zbyt długo, a też oczyszczanie innych elementów no nie ma sensu poza tylko estetycznym. No dobra, zajmijmy się teraz drugim prowadnikiem, nakładamy ten smar w jednej tej takiej tubeczce, w pełni wystarczy na nałożenie smaru na obydwa prowadniki. Jeżeli nie chcemy stosować albo nie mamy właśnie tego smaru, można zastosować smar TRW PGF czy PFG 110. On jest idealnie dobrany także właśnie smar do hamulców, do tych właśnie prowadników, tak więc są też oczywiście smary na przykład ATE czy też innych firm także do hamulców. Tutaj nie możemy stosować zwykłego smaru miedziowego, miedzianego czy jakiegokolwiek innego. Muszą być smary do hamulców, żeby nic nie skrzypiało, a żeby to wszystko bardzo dobrze działało i żeby nie uszkodziło
chodziło gumek, tych osłon gumowych, czyli smary takie, które nie reagują z gumą. Ok, tutaj za pomocą oczyszczacza do hamulców dokładnie oczyśćmy sobie wszystko. Najpierw spryskajmy, chodzi o to, żeby rozpuścić brud. Ja tu skorzystam z takiej miękkiej gąbki do szlifowania. Ona się idealnie sprawdzi do oczyszczenia tutaj tego tłoczka naszego z zewnętrznej strony. Nie stosujmy tutaj żadnych szczotek drucianych, ponieważ możemy uszkodzić osłonę kurzową właśnie tego naszego tłoka, a nie warto byłoby to zrobić. Tak więc delikatnie można to oczyścić w taki sposób, jak widzicie, i szczotka druciana nie. Uważajcie, tym włoskiem szczotki drucianej możecie bez problemu uszkodzić osłonę kurzową i będzie problem. Na sam koniec, po oczyszczeniu od wewnętrznej strony styku z klockiem i naszego tłoka, wszystko jeszcze raz pryskujemy i już jest wszystko czyste, odtłuszczone. Odkręćmy sobie teraz śrubę ustalającą z łbem stożkowym od naszej tarczy hamulcowej. Stuknijmy 2 razy delikatnie w śrubę. W bit chodzi o to, żeby wzruszyć nasz gwint tej śruby, żeby się bez problemu odkręciła, i starą tarczę hamulcową zdemontujmy. Tak jak tutaj widzicie, ta tarcza już troszeczkę wcześniej wymagała wymiany, ale czekałem z tym filmem, żeby zebrać wszystkie materiały i potwierdzić wszystkie informacje. Tutaj, jak widzicie, mamy piastę dosyć czystą, bo nowa, ale gdybyście mieli swoją oczywiście starą, no to w takim wypadku pamiętajcie, aby ją oczyścić. Można zastosować tutaj elektronarzędzia, na przykład papier ścierny czy specjalne końcówki do czyszczenia no właśnie tej powierzchni piasty, ale najlepiej zastosować właśnie taki klocek szlifierski, miękki, taka gąbka, którą możecie kupić w każdym sklepie takim budowlanym. Ewentualnie zwykły papier ścierny, drobny. Chodzi o to, żeby nie uszkodzić tej powierzchni oryginalnej, ale żeby pozbyć się tutaj korozji, zabrudzeń i tak dalej. No, musi to być po prostu czyste, metaliczne, równe i tu oczywiście oczyśćmy wszystko, sprawdźmy, musi być równiutkie. Co tu będzie nam potrzebne przed zamontowaniem nowej tarczy? Oczywiście czujnik zegarowy. W większości przypadków nikt tego nie stosuje, to jest bardzo ważne. Przy krawędzi należy taki czujnik przyłożyć i należy przekręcić naszą piastą, żeby zweryfikować powierzchnię przy krawędzi właśnie. Nie może być więcej niż 0,02 mm odchyłki. Tutaj jest, jak widzicie, wszystko idealnie i tak też powinno być. Jeżeli odchyłka będzie wyższa niż 0,02 mm, czyli dwie takie działki, no to w tym momencie będziemy mieli prawdopodobieństwo, że niebawem nasze nowiutkie tarcze hamulcowe będą nam w cudzysłowie biły. No bo będą biły, no i w tym momencie będziemy mieli odczucie coraz większe z czasem na naszym pedale hamulca. Musi być idealnie. Jeżeli chodzi o tarcze hamulcowe, każdy dobrze wie, że należy je odtłuścić, wyczyścić. Jeżeli mamy je kompletnie nowe, czy też po prostu będziemy nawet stare używać, bo jeszcze nie są w pełni zużyte. Tak więc oczyszczaczem odtłuszczamy, oczyszczamy z jednej i z drugiej strony. Nie zapomnijmy od tej wewnętrznej strony także. Wewnątrz także. Pamiętajcie, tarcza hamulcowa i klocki hamulcowe przy powierzchni ciernej muszą być kompletnie czyste i suche. Żadnych olejów, smarów nie może być. Tak więc nigdy nie nakładamy na piastę, na tą powierzchnię żadnych smarów, olejów i tym podobne. Przyłóżmy sobie jeszcze tutaj linijkę, liniał krawędziowy, czy też w miarkę równą powierzchnię. Zobaczmy, czy powierzchnia jest w pełni równa, nie ma żadnych zagłębień, szczególnie jeżeli piasty mamy stare. Przyłóżmy sobie teraz nową tarczę hamulcową. Wkręćmy naszą śrubę ustalającą z łbem stożkowym, dzięki temu będziemy mieli już ją wstępnie zamontowaną, ale tak nie możemy tego zostawić, żeby ktoś z Was nie pomyślał. Musimy tutaj zadbać o to, żeby naszym czujnikiem zegarowym także sprawdzić naszą tarczę, ale to nie robi się w taki sposób, że przykładamy tylko czujnik i sprawdzamy 1 cm od krawędzi. Musimy najpierw wkręcić wszystkie śruby kół do oporu, ale do oporu odpowiednim momentem. Połową momentu do kręcenia śrub do kół. Jeżeli w moim samochodzie jest 110 Nm, no to w tym wypadku 50-60 Nm powinniśmy dokręcić teraz te śruby i ja to muszę wykonać. Jeżeli nie dokręcimy tych śrub, to tylko trzymająca śruba ustalająca uniemożliwi nam prawidłowy pomiar bicia naszej tarczy hamulcowej. To jest bardzo istotna sprawa, tak więc 4 śruby muszą być dokręcone połową momentu do kręcenia śrubku już tak ostatecznie. W tym wypadku 50-60 Nm będzie idealną wartością do kręcenia. Tak więc zwróćcie na to szczególną uwagę. Dopiero wówczas możemy
sprawdzać, mierzyć bicie. Tak jak widzicie, 1 cm od krawędzi tarczy, tutaj jest nowa tarcza i maksymalna wartość, jaka jest dopuszczalna dla nowej tarczy według ATE, to jest 0,06 mm. U mnie nie przekracza to 5, 4 nawet setnych milimetra, tak więc jest perfekt. I w ten sposób mogę spokojnie wszystko montować, wszystko będzie pracowało idealnie. Dobra, zabierzmy się za nasze jarzmo, które teraz sobie tutaj przyłożymy i nowe śruby powinny być, no nie mam niestety, tak więc zastosuję stare, oczyszczone i pamiętajcie o tym, aby nałożyć co? Środek zabezpieczający gwinty przed odkręcaniem. Tak więc to jest dosyć istotna sprawa. Są to środki łatwe do kupienia i warto sobie kupić, to starczy na naprawdę sporo gwintów i dzięki temu będziemy mieli pewność, że te śruby nie będą nam się odkręcać w czasie jazdy podczas wibracji. Tak więc wkręcamy najpierw ręcznie tutaj śruby. Zobaczcie z innej perspektywy, jak to wygląda. Tutaj już nasz środek zabezpieczający, to także może być klej anaerobowy właśnie do gwintów. Nakładamy delikatnie, on sobie spłynie podczas wkręcania na cały gwint i zabezpieczy przed odkręcaniem. Na razie dokręcamy paluchami, dzięki temu będziemy mieli potem mniej roboty i mamy pewność, że wszystko tutaj dobrze pasuje. Następnie grzechotką, nie za mocno, średnią grzechotką, nie za mocno dokręcamy i następnie skupimy się na czym? Na kluczu dynamometrycznym. I tutaj dokręcamy kluczem dynamometrycznym wartością zgodną z instrukcją 90-100 Nm, tak więc dokręcamy, najlepiej 2 razy zweryfikować, w tym wypadku tutaj 100 Nm będzie bardzo dobrą wartością, dokręcamy do kliknięcia, jedną śrubę, następnie drugą, przypominam o nasadce, tutaj jest E18, to jest taka gwiazdkowa nasadka. Zwykłą sześciokątną także się da, ale szkoda, bo można ewentualnie ukręcić nasz łeb śruby jednej czy też drugiej. Ok, mamy jarzmo już na swoim miejscu, więc możemy teraz w oczyszczone miejsce nałożyć blaszki. Od dołu i od góry to jest dokładnie taka sama blaszka, więc wsuwamy je sobie tutaj, dokładnie dosuwając do końca, żeby żadnego luzu nie było. To jest dlatego tak bardzo istotne jest wcześniejsze ich czyszczenie. A teraz kluczowy moment. Nałożymy specjalną pastę syntetyczną firmy Liquimoli. Są takie pasty też innych producentów, na przykład ATE. Ona jest mega istotna, ona zapobiega piskom podczas pracy naszego układu hamulcowego, czy też różnym szumom. Jeżeli jej nie nałożymy, to potem mamy różne problemy, właśnie jakieś piszczenia i inne niepotrzebne efekty. Tak więc nakładamy na uszy oraz można nałożyć sobie tutaj od zewnętrznej strony, od tej metalowej strony klocka, mimo że tutaj akurat w klockach TRW jest taka specjalna taśma, która zapobiega tym piskom, nałożenie tej pasty dodatkowo w niczym negatywnie, że tak powiem, nie będzie skutkować. W niczym kompletnie, więc nakładamy, zobaczcie, na uszy. Ta pasta zabezpieczy przed wodą, ona wypiera wodę, wypiera piasek, wypiera sól drogową, tak więc nakładamy w te miejsca tutaj. Jeżeli będziecie mieli inne klocki, innych producentów, niekoniecznie będziecie mieli tą taśmę taką specjalną od tyłu na klocku. Tutaj w TRW akurat jest, więc jest super. W takim wypadku oczywiście także tą pastę stosujecie. Ona jest bardzo, bardzo istotna. Pamiętajcie o tym, bardzo istotna. I dopiero wówczas, gdy nałożycie, wsuwacie sobie klocek, zobaczcie, jeden od zewnętrznej strony i od wewnętrznej. Zobaczcie, w jaki sposób wsuwam, którą stroną. To jest bardzo istotne, żeby Wam to wszystko bardzo fajnie weszło. Jeżeli drugą stroną będziecie próbować, to po prostu się nie da. Dosuńmy sobie klocki, wiemy, że wszystko jest ok. Ta pasta będzie tutaj dbała o to, żeby wszystko działało bez problemu, niezależnie od warunków pogodowych, wody, śniegu, kurzu, brudu, czy też właśnie soli na drodze. No dobra, teraz specjalną praską będziemy wkręcać tłoczki. W tym samochodzie, w tym układzie, w tylnych zaciskach klocki nie wsuwa się, tylko się je wkręca w prawo zgodnie z kierunkiem wskazówek zegara. Chodzi o to, aby nie uszkodzić mechanizmu hamulca ręcznego awaryjnego, który znajduje się wewnątrz w zacisku. Tak więc dopasowujemy odpowiednią końcóweczkę i wkręcamy do końca. Dobrym pomysłem jest odkręcenie podczas kręcenia delikatnie od powietrznika, ale w tym samochodzie w instrukcji serwisowej nie jest to nawet zalecane, w związku z czym nie muszę tego robić. Warto oczywiście po wymianie klocków hamulcowych zweryfikować stan płynu hamulcowego, czy mieści się pomiędzy minimum a maksimum. Ja tu, jak widzicie, dokręciłem do końca i możemy skupić się teraz na czym? Na odciągnięciu naszego zacisku od właśnie naszej trytytki i możemy nałożyć nasz zacisk na co?
na jarzmo, na klocki hamulcowe i dokręcić za pomocą tych dwóch śrub. Mamy te śruby nowe w zestawie, tak więc razem z prowadnikami, razem już z tym klejem zabezpieczającym przed odkręcaniem, w związku z czym zastosujemy nowe śruby. Idealnie to wszystko będzie ze sobą współgrało. Jak widzicie, jarzmo uzbrojone w nowy prowadnik, w nowe osłony kurzowe, w nowe śruby będzie idealnie pracowało. Chodzi o to, gdy my naciskamy nawet delikatnie pedał hamulca, ten zacisk ma pracować bez oporu, ale niestety na starych częściach nie zawsze to osiągniemy. Nie zawsze będzie sytuacja taka, że stary prowadnik wyjmiemy i będzie ok, i będzie to wszystko pracować. Może mieć nierówności na swojej powierzchni, dlatego warto się zastanowić, czy po prostu nie wymienić kompletu, tak jak ja to robię na filmie. Ok, teraz za pomocą klucza dynamometrycznego wartością 25 Nm, maksymalnie 30, dokręcamy te śruby, kontrując oczywiście kluczem płaskim. I to samo, tą śrubę na dole 25-30 Nm, warto to zweryfikować we własnym oczywiście samochodzie. Co na sam koniec? Na sam koniec nakładamy oczywiście koło, wkręcamy 4 śruby i pamiętajcie o tym, aby dokręcać te śruby naprzemiennie na krzyż, czyli góra, dół, następnie prawo, lewo i w ten sposób zobaczcie, jak pracuje sobie luźniutko koło. Oczywiście słyszymy tutaj szum ocierania klocków o tarczę hamulcową. Pozostaje nam dokręcić śruby koła momentem 110 Nm naprzemiennie na krzyż, następnie kilkukrotnie wcisnąć pedał hamulca do oporu, żeby układ hamulcowy się oczywiście ułożył. Pamiętajcie, że klocki i tarcze zawsze wymieniamy na całej osi, czyli z dwóch stron tego samego producenta i oczywiście wszystko musi być nowe. Pamiętajcie też o tym, aby stosować zamienne części takie jak prowadniki, stosować smar do hamulców w odpowiednie miejsce, czy też pastę syntetyczną, dzięki czemu wszystko będzie idealnie pracować. Jeżeli wasze prowadniki są już zużyte, ich powierzchnia nie jest równa, naprawdę warto zastosować tutaj elementy zamienne nowe, czyli z zestawu naprawczego, dzięki czemu wszystko będzie perfekcyjnie działać. Stare elementy, które już niestety, ale swoje właściwości mają dawno za sobą, tak więc powinniśmy je po prostu wymienić. Stosując dobre elementy, dobrych producentów, będziemy mieli pewność, że cały układ hamulcowy będzie działał bardzo dobrze. Zachęcam do zakupu wszelkich części samochodowych, czy też narzędzi u naszego partnera na stronie www.aparts.pl. Kod rabatowy na końcu zamówienia, forum wiedzy albo Autofan. Mam nadzieję, że ten poradnik wam się przyda i wszelkie informacje tutaj przekazane będą idealnym odniesieniem do waszych wymian, tak żeby wszystko działało poprawnie i wasz układ hamulcowy oczywiście działał tak jak należy. Po wymianie klocków i tarcz hamulcowych na nowe, pamiętaj, aby dotrzeć nowe klocki hamulcowe. W jaki sposób? Wyjeżdżasz z garażu czy też warsztatu po wymianie, następnie rozpędzasz swój pojazd do prędkości 80 km/h i delikatnie wciskając pedał hamulca przyhamowujesz do prędkości 40 km/h i 5-krotnie powtarzasz właśnie tę procedurę. Następnie przez około 200 do 500 km jeździsz w miarę spokojnie, czyli nie wciskasz pedału hamulca na maksa. Sprzyja temu jazda na przykład w mieście, nie sprzyja temu do końca jazda na przykład autostradą, ponieważ tam rzadko używamy hamulca, ale jeżeli już używamy, to bardzo gwałtownie. Zatem staraj się utrzymywać odpowiednią odległość od pojazdu przed twoim samochodem, tak żebyś nie musiał gwałtownie hamować. Dzięki temu wszystko się dokładnie dotrze ze sobą, czyli klocki z tarczami. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć!